Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 131 hingga ayat 134 dari surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ وَإِنْ تَكْفُرُوا فَإِنَّ لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. Ayat 131. Dan bagi Allah lah apa yang ada di semua langit dan apa yang ada di bumi. Dan sesungguhnya telah kami pesankan kepada orang-orang yang telah diberi kitab dari yang sebelum kamu dan kepada kamu pun, supaya bertakwalah kamu kepada Allah. Tetapi jika kamu kufur, maka sesungguhnya kepunyaan Allah lah apa yang ada di semua langit dan apa yang ada di bumi, dan adalah Allah itu maha kaya lagi maha terpuji. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa kafa Ayat 132. Dan bagi Allah lah apa yang ada di semua langit dan apa yang di bumi, dan cukuplah dengan Allah sebagai pengawas. Ayat 133. Jika dia kehendaki, nescaya dia habiskan kamu, wahai manusia, dan akan didatangkannya dengan yang lain, dan adalah Allah atas tiap-tiap sesuatu menentukan. Man kana yuridu thawabad dunya fa'inda Allahi thawabud dunya wal akhirah wa kana Allahu sami'an basira. Ayat 134. Barang siapa yang mengingini pahala dunia, maka di sisi Allah ada pahala dunia dan akhirat, dan adalah Allah itu mendengar lagi melihat. Setelah Tuhan menerangkan betapa mencari perdamaian di antara suami isteri dalam rumah tangga sampai terdapat
ketenteraman hati, walaupun dengan bergaul terus ataupun bercerai. Sekarang dibawalah kita kembali berfikir yang lebih tinggi, iaitu memikirkan kekuasaan Tuhan yang meliputi seluruh alam ini. Sebab manusia hanya sejemput bahagian yang kecil saja daripada alam. Maka bersabdalah Tuhan, dan bagi Allah lah apa yang ada di semua langit dan apa yang ada di bumi. Pangkal ayat 131. Kekuasaan Allah meliputi akan semuanya itu. Semua Dia yang mengatur. Sebab itu, untuk mendalami kepercayaan dan ketaatan pada Tuhan, kenalah alam ini. Dan sesungguhnya telah kami pesankan kepada orang-orang yang telah diberi kitab dari yang sebelum kamu dan kepada kamu pun, supaya bertakwalah kamu kepada Allah. Samalah isi pelajaran yang kita terima, baik umat keturunan kitab yang telah berlalu atau umat Muhammad yang sekarang ini, bahawa pesan yang mereka terima adalah sama semua, iaitu bahawa mereka adalah hamba dari Tuhan Allah yang Maha Esa, Tuhan yang menguasai isi langit dan isi bumi, yang teguh kekuasaannya dan kekal kebesarannya. Maka takwalah kepadanya, peliharalah hubungan diri dengan Dia, sebab kita ini hanyalah bahagian yang kecil dari alam yang luas. Tetapi jika kamu kufur, kamu tidak mau bertakwa pada Allah dan tidak mau percaya akan kebesarannya, maka sesungguhnya kepunyaan Allah lah apa yang ada di semua langit dan apa yang ada di bumi. Artinya, jika manusia durhaka, tidak mau peduli akan tuntutan Tuhan, namun kekayaan dan kemuliaan Tuhan tidaklah akan kurang kerana kedurhakaan manusia. Alam tetap beredar, matahari akan tetap bersinar, bulan dan bintang-bintang akan tetap bercahaya, awan akan tetap berarak, dan sungai-sungai akan tetap mengalir sampai kepada masa yang dikehendaki Allah. Sebab itu, maka ketakwaan dan ketaatan manusia kepada Tuhan bukanlah untuk kepentingan Tuhan, melainkan untuk kebahagiaan manusia sendiri. Bila mana kepercayaan kepada Tuhan tidak dipedulikan, dan akan kacau bukan orang lain, melainkan manusia sendiri. Kalau manusia lupa akan kekuasaan yang mengatasinya, maka berleluasalah yang kuat menindas yang lemah, dan merintihlah jiwa kesakitan, dan berperanglah manusia dengan manusia kerana mengadu kekuatan, dan terjadilah hukum rimba. Bahkan lebih hebat lagi kekacauan manusia daripada binatang dalam rimba sendiri, sebab akal dan fikiran manusia yang lebih cerdas, yang pada binatang tidak ada, akan mereka pergunakan untuk membunuh sesamanya, padahal dia sendiri akan mati pula. Cubalah bayangkan bagaimana jadinya manusia dalam suatu negeri yang menolak kepercayaan kepada Tuhan. Tentu manusia yang kuat berebut-rebut hendak jadi Tuhan. Dan tentu dalam pergaulan suami isteri, iaitu dasar pertama masyarakat manusia, kaca balau lah yang akan timbul. Oleh sebab itu, kalau Tuhan menyuruh bertakwa, bukanlah untuk kepentingan Tuhan, melainkan untuk kepentingan manusia sendiri, sebagai suatu bahagian kecil dari alam. Dan adalah Allah itu Maha Kaya lagi Maha Terpuji. Ujung ayat 131. Dia kaya daripada tiap-tiap sesuatu, kerana tiap-tiap sesuatu itulah yang berkehendak dan berhajat kepadanya, dan untuk dia dan kembali kepadanya. Terpuji zatnya, tersanjung sifatnya, dan dia bersifat kekurangan. Tidak dia bersifat kekurangan. Meskipun kamu tidak memujinya, bukanlah kerana pujianmu itu akan bertambah terpujinya. Semuanya yang ada, dari sejak malakut yang tinggi sampai kepada molekul yang terkecil, mengucapkan tasbih kepadanya.
Dan kebetulan akalmu sendiri pun bila mana dia telah terlepas dari selaput dan pengaruh hawa nafsumu, apabila dia telah mencapai ilmu pengetahuan yang tertinggi tentang perbuatan Tuhan dalam alam ini, mau ataupun tidak mau, pasti sampai kepada memuji Tuhan juga. Dan bagi Allah lah apa yang ada di semua langit dan apa yang ada di bumi, dan cukuplah dengan Allah sebagai pengawas. Ayat 132 diulangkan memperingat kekuasaan Tuhan itu supaya setelah manusia bertakwa kepadanya dan taat akan peraturan yang diturunkannya, sampai pun kepada urusan perdamaian suami isteri dalam rumah tangga, supaya dengan bulat pula manusia menyerahkan diri, tawakal kepadanya dan menyerahkan pengawasan atas gerak-geri hidupnya kepada Tuhan dengan penuh kesedaran. Memang Tuhan Allah lah, lain tidak, yang menjadi pengawas dari gerak-geri hidup kita, malang dan mujur kita. Tetapi banyak di antara manusia tidak insaf, sehingga mereka pun ditimpa celaka dan malapetaka. Jika dia kehendaki, nescaya dia habiskan kamu, wahai manusia, dan akan didatanginya dengan yang lain. Pangkal ayat 133. Kuasa Allah meliputi akan seluruhnya isi alam, baik di semua langit ataupun di atas permukaan bumi. Sebagai kita katakan tadi, manusia hanya sekelumit kecil yang kadang-kadang tidak bererti sama sekali. Kalau bukanlah kerana pemberian Tuhan yang istimewa kepada manusia, iaitu akalnya, sebisa miang pun tidak ada nilai manusia ini dalam alam. Manusia tinggal dalam bumi yang selintas lihat kelihatan besar, padahal dilihat bumi dari luar bumi, dia hanya laksana sebutir pasir di antara berjuta-juta bintang. Jika misalnya bumi dihancurkan Tuhan tersebab letusan suatu tenaga antiproton dari alam gaib, belumlah berarti apa-apa lagi Tuhan hilangnya sebuah pasir di antara hamparan pasir di pantai-pantai. Dan dalam bumi itu sendiri, walaupun ketika tafsir ini diperbuat, hitungan umat manusia di muka bumi berlebih sedikit dari 2,5 miliar, itu 2,5 bilion. Namun bumi yang didiami manusia itu hanyalah 1/100 saja, bahkan 1/1000 saja dari seluruh dataran bumi. Dia hanya bisa berdiam di tempat yang dia bisa hidup. Sedang bahagian dunia yang di sana manusia tidak bisa hidup, jauh lebih besar. Maka jika Tuhan berkehendak, seluruh manusia itu pun bisa dimusnahnya sehingga habis, berganti dengan lalat atau binatang lain. Atau dimusnahkannya sebahagian-sebahagian, sebagai telah dilihat bekasnya pada runtuhan-runtuhan purbakala yang menunjukkan bahawa di sana pernah manusia hidup dahulu kala, atau dia masih hidup padahal telah lebih celaka dari mati. Misalnya suatu bangsa hilang kepribadiannya, ditaklukkan dan dijajah oleh bangsa lain. Dan adalah Allah atas tiap-tiap sesuatu menentukan. Ujung ayat 133. Semuanya itu bisa saja dilakukan dan ditentukan oleh Allah. Sebab itu hanya satu jalan untuk melepaskan diri manusia daripada bahaya ketentuan Allah itu, iaitu mendekatinya dengan bertakwa kepadanya. Pendurhakaan adalah kehancuran. Barang siapa yang mengingini pahala dunia, maka di sisi Allah ada pahala dunia dan akhirat. Pangkal ayat 134. Apabila dibaca ayat 133 dengan saksama, timbul takut dalam hati manusia akan bahaya yang bisa menghancur dan memusnahkan mereka. Dan kalau sudah sampai demikian, nescaya patahlah hati manusia dalam perlombaan hidup ini, kerana mereka cuma ingat akan bahaya yang akan menimpa di akhirat saja. Padahal sebagian besar dari manusia menginginkan kaya raya, pangkat tinggi, kedudukan yang mulia, kemegahan dan kebesaran.
Semua itu adalah pahala dunia. Padahal maksud agama bukanlah supaya orang mentalak 3 dunia ini padahal dia masih hidup, dan tidaklah semua manusia akan tahan menuruti pelajaran yang demikian. Oleh sebab itu, datang peringatan Tuhan dengan ayat 134 bahawa Allah tidak dihalangi jika hendak mencari pahala dunia, kemegahan, kekayaan dan sebagainya. Oleh sebab itu, maka di samping tetapi Tuhan memperingatkan pula bahawa di sebalik pahala dunia ini, dia masih menyediakan lagi pahala akhirat yang lebih besar dan lebih kekal. Dibandingkan pahala dunia dan pahala akhirat, belumlah pahala dunia sekuku pahala akhirat. Pahala dunia dikejar-kejar dengan berpayah lelah sampai dapat. Setelah dapat, dia pun membosankan dan meminta tambah lagi. Sebagai kata Nabi SAW, telah dapat emas sebesar gunung, orang meminta sebesar gunung lagi. Padahal kalau dia mati, tanah untuknya hanya sepanjang badannya. Dan pahala dunia itu tinggal tidak dibawa sama sekali ke akhirat. Maka alangkah baiknya bagi manusia kalau di dalam mencari pahala dunia itu, disuarakannya pula supaya mendapat pahala akhirat. Pahala dunia akan ditinggalkan, sedang pahala akhirat akan didapati. Gunakanlah dunia ini untuk menyemaikan benih bagi mengetam hasil di akhirat. Maka agama Islam bukanlah agama untuk mengingat akhirat saja. Kerana sebelum mati, manusia mesti berdiam dahulu di dunia ini. Maka kalau manusia telah insaf bahawa hidupnya ini akan berhujung dengan mati dan dunianya ini akan berakhir dengan akhirat, tenteramlah jiwanya dan tidaklah sampai dia tersesat dalam kehidupan yang fana ini. Dan adalah Allah mendengar lagi melihat, hujung ayat 134. Maka didengarlah oleh Tuhan keluhan, doa dan munajat kita manusia, mengadu hal, memohonkan pertolongan dan melepaskan dari kesulitan dan kesusahan dalam menempuh hidup di dunia itu untuk menuju akhirat. Dan dia pun melihat apa saja yang dikerjakan oleh sekalian hamba-Nya untuk kemaslahatan diri mereka, memenuhi kewajipan sebagai makhluk Allah yang insaf dan sedar akan diri. Dan dia pun melihat mana yang menderhaka dan melihat pula mana yang taubat dan kembali. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.